Masih adanya beberapa sekolah tingkat dasar nang belum mendapatkan sarana wan prasarana pendukung merupakan bukti bahwa Pemko Banjarmasin masih belum sepenuhnya berhasil meningkatkan dunia pendidikan di Banjarmasin. Bahkan masih banyak keluhan lainnya nang disampaikan kepada pemerintah wayah rapat kelompok kerja kepala sekolah tersebut. Jadi ada isu-isu dari masyarakat sekitar. Masih adanya beberapa sekolah tingkat dasar nang belum mendapatkan sarana wan prasarana pendukung merupakan bukti bahwa pemerintah Kota Banjarmasin masih belum sepenuhnya berhasil meningkatkan dunia pendidikan di Banjarmasin. Bahkan masih banyak keluhan lainnya nang disampaikan kepada pemerintah wayah rapat K3S di Aula SDN Antasan Kecil Timur, Banjarmasin, tengah hari Kamis 12 Maret 2020. Kabid SD Dinas Pendidikan Banjarmasin, Nuryadi, wayah takoni Prima TV memadahakan, rapat K3S ini merupakan kesempatan besar seluruh kepala sekolah tingkat sekolah dasar di Banjarmasin untuk menyampaikan keluhan wan aspirasinya kepada pemerintah. Nuryadi mengaku kondisi dunia pendidikan di Banjarmasin memang masih memerlukan perhatian dari pemerintah, karena nyatanya memang masih banyak pembangunan sekolah nang belum bisa terselesaikan hingga wayahini. Kendala pembangunan ini tentunya kada terlepas dengan minimnya anggaran nang tersedia di Dinas Pendidikan, sehingga banyaknya rehabilitasi, perbaikan total wan pembangunan sarana wan prasarana serta infrastruktur sekolah ini, sedangkan anggaran nang tersedia terbatas, maka sangat berpengaruh pada kesejahteraan pembangunan nang berkelanjutan di Banjarmasin. Terlebih lagi, jumlah sekolah dasar di Banjarmasin ada sekitar 2.000 buah. Nuryadi pun berharap dengan hadirnya Wali Kota Banjarmasin dalam rapat K3S ini, maka akan menjadi pertimbangan pemerintah ke depannya mengenai peningkatan dunia pendidikan di Banjarmasin. Makanya kan, dalam hal ini momentum yang baik karena Pak Wali Kota sendiri hadir dalam rapat ini, sehingga ya kami mengakui bahwa kondisi yang ada di Kota Banjarmasin ini masih perlu perhatian, ya kan, karena dilihat dari sisi apa, di sisi masih ada pembangunan-pembangunan apa yang tahun 75 itu masih ada impres itu, sehingga itu perlu perbaikan-perbaikan, rehabilitasi, sehingga yang namanya apa, tidak ada istilah untuk di Banjarmasin ini tidak bisa, karena dengan kehadiran beliau yang ada di sini menambah mudah-mudahan dana anggaran terutama APBD kota itu bisa ditingkatkan.